Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһэҥҥэ таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. 2025 сылга бэйэни салайыныыга саҥа федеральнай сокуон олоххо киирэринэн Ил Түмэн республика төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрэргэ үлэни ыытар. Сунтаарга Сергей Зверев Кыыл Уола үбүлүөйдээх 125 сылгар улахан республикатааҕы ыһыах ыһыллыаҕа манна бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын сырдатыахпыт. Ньурба улууһугар быйыл ыһыы үлэтигэр саҥа хайысхалар киирэллэр. Ол курдук туораахтаах бурдугу уонна силиһинэй сэргэ саҥа көрүҥүнэн горох, кукуруза уонна подсолнух олордуллара планнанар. Гагарин аатын култуура дьиэтигэр «Армия культуры» быыстапка арылынна. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Нюргуяна Михайлова быйыл социальнай контракка кыттан өйөбүл ылан бэйэ дьыалатын тэриннэ. 2025 сылга бэйэни салайыныыга саҥа федеральнай сокуон ылыллыбыта, билигин субъектар нормативнай правовой базаны саҥа сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн оҥоруохтара. Маны тэҥэ республика сүрүн сокуонугар Конституцияҕа уларытыыны киллэриэхтэрэ. Республика парламент спикерэ бэйэни салайыныы сокуонун 2025 сыл бүтүөр диэри бүтэһик ааҕыыга ылынары былаанныыр. Онон 2026 сылга бэйэни салайыныы органнара саҥа сокуоҥҥа тирэҕирэн бэйэлэрин устааптарыгар уларытыыны киллэриэхтэрэ. Бу сүрүн балаһыанньалара бэс ыйын 19 күнүгэр үлэҕэ киириэхтэрэ. Онтон олох аҕыйах статьята буоллаҕына тохсунньу маҥнайгы күнүттэн 2027 тылга үлэҕэ киириэхтээх. Ол сокуон полностью бүтүннүүтэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлээн киирэн барар. Инньэ гынан биһиги республикабытыгар бу сокуон ылыллыбытынан сибээстээн бэйэбитигэр Сүрүн сокуоммутугар, Конституциябытыгар уларытыы киллэриэхтээхпит. Ити сүрдээх уустук вопрос. Онон бу билигин бэлэмнээммит инициатива быһыытынан оҥороммут Конституционнай комиссия киллэриэхпитин наада. Хайын устата бу Конституционнай комиссия үлэлээн, дьону сэргэни кытта дьүүллэһэн, политическай партиялары кытта дьүүллэһэн, общественнай кытта дьүүллэһэн баран төптөрү бу Ил Дархан инициативата оҥорон баран Ил Түмэҥҥэ киллэриэхтээх, онтон биһиги онно көрүөхтээхпит. Уһук Илин уокуругар 5 сыл иһигэр дьиэни-уоту тутуу үс төгүл үрдээбит. Саха сиригэр дьиэ тутуута эмиэ тэтимирэр. Ол курдук бу сылга 5 ый иһигэр 320 тыһыынча квадрат метр иһиннээх дьиэни киллэрдилэр. Киин куоракка саҥа спортивнай кыбаарталга бастакы дьиэни тутан саҕалаатылар. Билигин эбийиэккэ төрдөн аҕыс специалист үлэлиир, номнуо 229 сыбаайа түстэ. Манна бастакы олохтоохтору 226 сылга саҥа дьиэҕэ киллэрэр былаан турар. Сергей Зверев Кыыл Уола олоҥхо оһуокай тойук курдук саха фольклорун өрө туппут, тарҕаппыт чулуу киһинэн буолар. Кини төрөөбүт дойдутугар Сунтаарга Бүлүүдээх 125 сылыгар улахан республикатааҕы ыһыах ыһыллыаҕа. Бу ыһыах тыыр түһүлгэҕэ сабыс-саҥа мас сыта, уһанар тыас-уус барыта холбоон наһаа үчүгэй эйгэ олохтонон турар. Онтон манна үлэһиттэр күн өрөбүлэ суох, эбиэтэ да суох үлэ күргүөмнээхтик барар. Сунтаар ыһыаҕа дэлэй астаах-үөллээх хорчуоппатынан биллэр. Маныаха ыалдьыттары мааны сандалыга көрсөрдүү сахалыы моһуоннаах арт-эбийиэктэр силигэ ситэн эрэллэр. Манна олохтоох дьон үлэлии сылдьар. Бу хорчуоппа тутуутун бригадатыгар элбэйэлэр үлэлии сылдьаллар. Билигин краска үлэлэрэ бара тураллар бу. Кыра устуул, скамейка оҥоһулла турар. Үлэ бүтэрэ түмүктэнэрэ кыра хаалла. Култуура уонна сынньалаҥ паарката Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Дарбидон Данилов көҕүлээһининэн бастакы олуга 1946 сыллаахха ыччаттар күүстэринэн ууруллубута. Оччоттон баччаҕа диэри араас саҥа тутуулар эбиллэннэр сылтан сыл пааркабыт тупсан, киэркэйэн иһэр, быйылгы тутуулар республика өйөбүлүнэн бараллар. Билигин пааркабытыгар үлэлэр бара тураллар. Бу ыһыахпытыгар успейдиир курдук, ону кытары благоустроеннай туалеттар тутуулара бара турар. Уонна уу хитимэ кэлиэхтээх онон оҥорлу. Айылҕа анаабытын курдук кэрэ айылҕалаах, киэҥ сыһыылардаах саҥардыллыбыт түөлбэҕэ сотору кэминэн дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустуоҕа. Кэрэхсэнэрэ диэн эрдэ суох нэһилиэктэр түһүлгэлэрэ оҥоһулла турар, манна айыы алгыһа түһэр ураһаларыгар ыалдьыттары көрсүөхтэрэ. Сунтаар улууһун дэриэбинэлэрэ, нэһилиэктэрэ бары кэлэн күргүөмүнэн үлэлии сылдьаллар. Хас биирдии нэһилиэк аайы бэйэлэрэ бригадалаахтар. Материал быта Тавленскай тэкэл материал буолан оһуобай. Киһи үлэлиэрэ диэн курдук. Аар тайҕа ырыаһыта Кыыл Уола өбүгэ уонна билиҥҥи кэм ситимнэһэр ыһыах ыһыллар кэмин тыыннаабыт улууканнаах киһиннэн буолар. Онон 125 сыллаах тэрээһин үрдүк таһымҥа ыытылларыгар үлэ барар. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Гагарин аатынан култуура дьиэтигэр армия культуры быыстапка арыллыыта буолла. Оборона министерствотын култуурун программаларын отделын салайааччыта Ольга Фаллер ыччаты иитии, армия култуура тэрилтэлэрин үлэтин сырдатар дакылаатаахта. Быыстапкаҕа Москуба, Санкт-Петербург куораттар түмэллэрин экспозицията турда. Манна армия форматын, элеменнарын, докумуоннары, бэлиэлэри көрүөххэ сөп. Бу выставкаҕа Москваттан уонна Санкт-Петербургтан бу Сэбилэниилээх күүстэр Российскай Федерация Сэбилэниилээх күүстэрин музейын кииниттэн кэлэн выставка турда. Бүтүн Россиятааҕы Александров аатынан бу байыаннай ансаамбыл материалыттан уонна бу араас бу Санкт-Петербурга да Москваҕа да баар музейдар Сэбилэниилээх күүстэр музейдарыттан материаллар кэлэн турдулар. Туратын күннэрин Национальнай библиотекаҕа көрсүһүүнү тэрийдилэр. Манна Оборона министерствотын байыаннай уонна муора флотун библиотекатын үлэһиттэрэ кэлэн, үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Билигин туһааннаах библиотекаҕа 6 миллион докумуон, ол иһигэр үтүмэн кинигэ, сурунаал, элбэх суруйуу баар. Үгүс өттө муора флотугар сыһыаннааҕынан интэриэһинэй болҕомтону тардар. Онон көрсүһүү кэмигэр киэҥ ис хоһоонноох быыстапканы көрдөрөн, уоттаах сэрии туһунан матырыйааллары уурдулар. Кэпсии сылдьыбакка бу маннык харахтарынан көрдөхтөрүнэ дьон атыннык ылынар. Ол чэрчитинэн бу библиотекалар истэригэр не армейская культура диэн тэрээһин буолар. Бу тэрээһин нөҥүө бу дьэ опыт атастаһыы, хайдах атын регионнар кыттатыналлар эбитий, хайдах дьоннорун кэпсииллэр эбитий, хайдах тириэрдэллэр эбитий, тустаах дьоҥҥо олус интэриэһинэй мероприятие. Привет, Артек сайыҥҥы лааҕыр смената иитинэн байыаннай-патриотическай тэрээһин буолла. Тэрээһин эрэгийиэннээҕи бастыҥнар хамсааһыннара салаата тэрийэн ыытта. Саха сиринээҕи буойун киин салаата тактическай медицинэҕэ уоту көрсүүгэ бэлэмнээх буолууга пилота суох көтөр аппараты салайыыга маастар-класс ыытта. Көрсүһүүгэ патриотическай компетенцияны үөскэтиигэ аныгы үөрэх ньыматын туһаннылар, практическай үөрэҕи ыыттылар. Биһи манна огневой подготовкаҕа управление беспилотными авиационными системами уонна тактическая медицина мастер-класс көрдөрө кэллибит. Маннык мероприятиялар оҕолорго бэйэлэрин кругозордарын кэҥэтэргэ үчүгэй, интэриэһинэй буолар оҕолорго уонна бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөрүгэр, например, тактическая медицина биһи реанимация оҥорорго, сердечно-легочная реанимация оҥорорго үөрэтэбит, прием гемлиха хайдах оҥоһулларын көрдөрүөхпүт, хаан тохтоторго үөрэтиэхпит. Ол оннук иһин биир бэйэлэр бэйэлэригэр көмөлөһөллөрүгэр, солохторугар туһалаах буолуо. Бу күннэргэ Тааттаҕа Арассыыйа таһымнаах үөрэх олимпиадаларын кыайыылаахтарын уонна призердарын эҕэрдэлээтилэр. 15 сылын ыытыллар бастыҥнары быһаарар олимпиадаҕа миэстэлэспиттэргэ мэтээллэри Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үлэһиттэрэ туттардылар. Оскуола бастыҥнара үөрэхтэригэр кыһамньылаах уонна чопчу идэни баһылыыр тус соруктаах оҕолорбутун кыайыыларынан эҕэрдэлиир тэрээһиҥҥэ төрөппүттэрэ уонна бэлэмнээбит учууталлара кыттыыны ыллылар. Үөрэххэ кыһамньыларын, дьоҕурдарын бигэргэтэн, араас регион оҕолорун кытта тэҥҥэ күрэстэһэн, чиҥ билиилэринэн нуучча, саха тылларыгар, химияҕа, биологияҕа кыайыылаахтарга бу үрдүк ситиһиилэрэ үөрэххэ киирэллэригэр төһүү буолуоҕа. Бу нуучча тылыгар, саха тылыгар кыттыы бу оҕоҕо сүдү кыаҕы биэрэр. Тоҕо диэтэр бу кини нуучча тылын биир кэлим экзамены 75 баалтан үөһэ баалга туттардаҕына кини бу хайа баар хайысхаҕа быһа үөрэххэ киирэн сөп. Онтон бу төрөөбүт тыл, саха тылын этэр буоллаххына, бу педагогическай хайысхаларга киирэн сөп, ону юридическай факультекка киирэн сөп. Аха, ону тэҥэ кини буллаҕына Бу холобур биһиэхэ үөрэхпитин кыһатар киирдэҕинэ, кини үрдүк стипендиялар, академическай стипендия уонна былырыын хаҥа олохтоммут стипендия имени адмирала Невельского олохтонно, ону ылар. Уонна бу били улуустан кэлбит оҕолорго уопсайга бастакы очередынан киирэн сөп. Быйылгы выпускниктарга бу күн биир көдьүүһүнэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка туттарсыы туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Докумуоннары туттарыыттан саҕалаан факультеттар, уопсайга олоруу, эбии бааллары ааҕыы, устудьуон олоҕун туһунан иһитиннэриини тутан олорон истии чахчы туһалаах буолла. ЦУФУ үчүгэй диэн Саха сиригэр кини флагманскай федеральный университет диэххэ онно стипендияларга үчүгэй общежитиелара сэргэлээх сэргэлээхский общежитиелар диэн буолаллар да. Аха, оннуктара эмиэ олус үчүгэй быһыылаах. Онно тобар эдьиийдэрим, убайдарым бары эмиэ СУФУга үөрэнэллэр, ол иһин үчүгэй дии саныыбын. Выпускниктарбыт бу сайын баҕа санаалара туолан, үлэлээбиттэрин, түбүгүрбүттэрин соболоҥор үөрэххэ киирэр үрдүк үөрүүнү биллинэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Киин куоракка бастыҥ агроном бастакы эрэгийиэннээҕи күрэх саҕаланна. Бэйэлэрин кыахтарын, сатабылларын Хаҥалас, Уус Алдан оройуоннар уонна биэдэмистибэлэр агрономнара көрдөрүөхтэрэ. Икки күн устата күрэхтэһээччилэр теоретическай заданиелары сири уурдууга, сир састаабын быһаарыыга практическай модульлары толоруохтара. Эрэгийиэннээҕи күрэх кыайыылааҕа Саха сирин чиэһин от ыйын саҕаланыыта Мордовияҕа ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ көмүскүө. Манна основной организатордарынан тыа хаһаайыстыбатын министерствотын уонна аска үөргэ бэлиитикэтин министерствота ыытыаҕа. Ону таһынан биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институт, служба земледелия уонна Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет Өктөмнөөҕү салаата тэрийэн ыытыахтара. Оҕуруотчуттарга түбүктэрэ күнтэн күн күүһүрэр. Республикаҕа ылыммыт былаантан билигин ыҥарыттан ордугун үүннэрдилэр. Кэллиэгэм Екатерина Аммосова бүгүн Тулга хаһаайыстыбатыгар тахса сырытта. Киһилии кэпсэтэн, оҕолуу сыһыаннаһан Долина хаһаайыстыба бас-көс киһитэ сыыс оту ылгыыр, оҕурсу уктара санньыйбатын диэн баайталыыр, үөһэнэн туттаран ытыттаран кэбиһэр. Оҕурсуну, томаты олордуоҕуттан төгүрүк уон сыл ааста. Оччолорго биэс теплицаттан саҕалаабыта, билигин сүүрбэ биэскэ диэри тэнитэн, эргиччи күп-күөх. Уон теплицатыгар оҕурсулара ситэн, бүгүн бастакы үүнүүлэрин хомуйуохтара. Бу ранньайбыт, бу теплица Стелла диэн буолар. Аха, олор буоллаҕына төрт теплица, онтон төрт теплица Зозуля, она чуть-чуть позднее, онтон икки теплица корнишон. Бастакы хомурбутун бүгүн киэһэ хомуйуохтаахпыт. Уопсайа былааммар 205 кило буолуохтаах. Уопуттаах оҕуруотчут кэпсээбитинэн, бу саас сөрүүн халлаан туран аҕыйах хонуктааҕыта диэри теплицаларын оттоллорум. Онтон билигин иһирдьэ хара көлөһүн сар түһэр ыгыллар куйааһым 38 кыраадыс итиинэн илгийэр. Стелла диэн оҕурсу суордун хаһаайыстыба төрүкү олордор. Бу биир теплица иэнэ биир тыһыынча квадратный метрэҕэ тэҥнэһэр. Онтон ааспыт сайын бу долина хаһаайыстыбам 60 тонна оҕурсуну быспыта. Долина хаһаайыстыбаҕа томаты даҕаны дэлэччи олордоллор. Былырыыҥҥытааҕар элбэтэн 15 теплицаҕа таһааран от ыйыгар кып-кыһыл помидордар төкүнүһүөхтэрэ. Оҕуруот аһыгар күҥҥэ биир чаас ууну дэлэччи сүүрдэн силиһин сигирдэллэр. Бастакы төрт теплица розовые помидоры сорда бычье сердце диэн кинилэр ранней буолаллар. Ол иһин уже муус устарга уже тахсыахтарын наада. Онтон позднейдар уже ыам ыйыттан таһааран киирэн барабыт теплицаҕа. Ыам ыйын бүтүүтэ хортуопуйу олордон 4 гектарга эрээттэринэн үүннэрбиттэр. Быйыл хата балтараа мөлүйүөн суумалаах субсидия тиксэн үлэ-хамнаска эбии буолбут. Республика атын хаһаайыстыбалара эмиэ бааһынаттан тахсыбаттар, теплицаттан киирбэттэр. Оҕуруот аһын уонна хортуопуйу 1300 гектарга торумнаабыттарыттан 700-тэн тахса гааҕа олордубуттар. Минеральное удобрение субсидия быйыл көрүлүннэ 15 миллион. Биир гектарга хортуопуй олордор буллахтарына 35 тыһыынча, оҕуруот аһа буллаҕына 45 тыһыынча биир гааҕа ылаллар. Оҕуруот аһа иҥэмтиэлээҕинэн төһө кыалларынан элбэҕи хаһаана сатыыбыт. Республикаҕа хортуопуйу 61% булунабыт, оҕуруот аһын 35% хааччынабыт. Дьэ ол иһин Долина хаһаайыстыба инникитин биэһин теплицаны туттан өссө өлгөмнүк хомуйаары үлэ үөһүгэр сылдьар. Екатерина Мосова, Виктор Дичковскай, Дьокуускай. Ньурба улууһугар быйыл ыһыы үлэтигэр саҥа хайысхалар киирэллэр. Ол курдук, туорахтаах бурдугу уонна сэлиэһинэйи сэргэ саҥа көрүҥүнэн горох, кукуруза уонна подсолнух олордуллара былааннар. Ыһыы үлэтин туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Ньурба улууһун үрдүнэн бааһыналарга күн бүгүн хүрбэ биэс техника түбүгүрэр. Барыта туорахтаах бурдук 300 гааҕа эбиэс уонна 18 гааҕа сэлиэһинэй ыһыллыахтаах. Маны таһынан быйыл тыһыынча 400 сиилэһи уонна алта үһүстэн тахса чинааһы бэлэмниир соруктаахтар. Элбэх сыллаах от сиэмэтэ эмиэ ыһыллыахтаах. Маны сэргэ саҥа үүнээйилэр ыһаары бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ барар. Эбии киллэриибит диэн быйыл кукуруза уонна подсолнух ыһан боруобалыахтаахпыт. Бу билигин бу турар бааһынабытыгар как раз кукуруза уонна подсолнух. ыһылларыгар бу хир хир оҥоруута үлэтэ бара турар. Уонна оттон быйыл Күндээдэҕэ Күндээдэҕэ эмиэ агрофирма бааһыналарыгар горох хиилэскэ ыһан боруобалыахтаахпыт. Ньурба өттүгэр сүөһү аһылыгарынан бүтүннүүтүн мелиорация управлениетын Ньурбатааҕы филиалын үлэһиттэрэ ыһыыга үлэлииллэр. Быйыл кормопроизводство программатынан Күндээдэҕэ 2 километр уонна Кыталыктаах бааһынатыгар 5 километр саҥа күрүө тутуллуохтаах. Маны таһынан 10 километр күрүө өрөмүөннэниэхтээх. Кормопроизводство программатынан эмиэ быйыл алта единица прицепной техника ылыахтаахпыт хир оҥоруутугар. Уонна ону таһынан бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ бара турар Маалыкай эҥэргэ вреда сеялканнан элбэх ыллааҕа тыһыыта бу хири таҥастаабакка баар ходуһа отун отун хойуннарарга анааммыт хири таҥастаабакка бу вреда сеялканнан үрдүнэн түһэрэбит. Ньурба улууһугар ыһыы бүппүтүн кэннэ кормопроизводство программатынан 100 гааны таҥастаан эбии бааһын оҥоһуллуохтаах, сири таҥастыыр оборудование ылыллыахтаах. Онон быйыл сир үлэтигэр үгүс сыал-сорук турар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Нам улууһугар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин чиэстээтилэр. Бу күн сылгыны, сүөһүнү иитиигэ илиилэрин араарбакка, эҥкилэ суох үлэлии сылдьар дьон бэлиэтэннилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Нам улууһугар сэттэ сайылык үлэлии турар, онно барыта 200 киһи, ол иһигэр хэттуон ыанньыксыт, бостуук үлэлиэхтэрэ. Улууска саҥа сайылыктары тутуу, сопхуос саҕанааҕы сайылыктары сөргүтүү үлэлэрэ Ил Дархан анал дьаһалынан ыытыллаллар. Кэнники үс сылга сэттэ сайылыкка уот ситимэ тардылынна, ону тэҥэ хаһаайыстыбатын араас программаларыгар, бырайыактарыгар кыттан аныгы олоххо эппиэттиир, олорор дьиэлэри тутуу, үлэни чэпчэтэр саҥа сонун технологиялары олоххо киллэрии буолар. Ааспыт сылга Первый хомустаахха биһиги чемпион ыанньыксыппыт Дмитрий Тимофеевич Аргунов аатынан ыыппыппыт. Быйыл буоллаҕына бу Дайына бааһынай хаһаайыстыба Надежда Ивановна Попова Степан Аржаков аатынан госнаграда лауреаты буолбута. Ону чиэстээн бу бары улууспут дьоно-сэргэтэ кэлэннэр маннаттан бырааһынньык, үчүгэй баары бырааһынньыкка илдьэллэр. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Нюргияна Михайлова быйыл социальнай контракка кыттан, өйөбүл ылан бэйэ дьыалатын тэриннэ. Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Нюргияна Окорокова оҕо эрдэҕиттэн иистэнэр. Эдэр ийэ бу сөбүлүүр дьарыгынан бэйэ дьыалатын тэриниэн, эбии дохуот киллэриниэн баҕарбыта ыраатта. Маныаха бу саас социальнай хантараакка кыттан өйөбүл ылан баҕа санаата дьэ туолла. Айар мастарыскыайын дьиэтин кытта сыста турар гарааһыгар тэриммит. Манна дьиэ кэргэнин көмөтүнэн улахан өрөмүөн үлэтэ ыытыллан үгүс үлэ барбыт. Саҥа мастарыскыайын иистэнньэн барытын саҥа оборудованиенан хааччыйбыт. Биэс массыына ылынным уонна үчүгэй маннык паровой утюг ыллым, манекеннары ылаттаатым, мебели эҥин барыта чисто батаһаҥа. Кэнники сылларга Амма олохтоохторо социальнай хантараакка көхтөөхтүк кытталлар. Быйылгы сылга ордук элбэх оҕолоох ыаллар судаарыстыба өйөбүлүн ылан бэйэ дьыалатын тэриммиттэр. Быйыл биһи улууспутугар бэйэ дьыаланы тэриниигэ уопсай үрбэккэ хантараак баттастыбыт. Биир хантараак элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр булаллар. Ол таһынан сэттэ хантараак бэйэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга ылыллар. Онтон алта ыалла элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр буолаллар. Ону таһынан үлэ көрдөөһүҥҥэ сэттэ соцконтракт эмиэ баттаһаммыт, билигин буоллаҕына ситиһиилээхтик тыа хаһаайыстыбатыгар, атыы-эргиэн дьиэлэригэр уонна үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Соморсун нэһилиэгэ социальнай хантараак нөҥүө бэйэ дьыалатын арыныыга инники күөҥҥэ сылдьар нэһилиэк буолар. Ол курдук олохтоохтор араас хайысхаҕа бэйэ дьыалатын арынан ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олороллор. Истэнии буоллун, парикмахерскай услугата буоллун, иһэр уунун хааччыйыы, сварочнай услугалар, шиномонтаж уонна үрдээх элбэх киһи кэтэх хаһаайыстыбаны сайыннарыыга контракт ыланнар, оттон улууска оттон биир бастыҥ көрдөрүүлээх нэһилиэк буолабыт. Нюргияна Михайловна айар мастарскайыгар таҥас тигиитинэн эрэ буолбакка, биир дойдулаахтарыгар араас маастар-кылаастары, анал үөрэхтэри ыытар баҕалаах. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Саха телевидениетэ, Амма. Норуот айымньытын дьиэтигэр Мария Афанасьева хартыыналарын быыстапкатын арыллыыта буолла. Мария Афанасьева атын худуоһунньуктартан уратыта кини анал үөрэҕэ суох уруһуй искусствотын хобби оҥостон натюрмортары, айылҕа кэрэ көстүүтүн уруһуйдуур дьарыктаах. Кини хартыыналарын коллекциятыгар бүтэһик үлэтинэн республика бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев портрета уонна дойду президенэ Владимир Путин Арассыыйа Дьоруойун Андрей Григорьев Туутаны кытары көрсүүтүн дьүһүйүүтэ буолар. Мин айылҕаны сөбүлүүбүн уруһуйдуурбун. Так, кырабыттан уруһуйдуубун. Ну, бары кэрэни бары уруһуйдуу сатыыбын, что папа көтөр да буоллун, туох да буоллун, ну, кырабыттан уруһуйдуубун. Айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн, иир астыырбын сөбүлүүбүн. Ну, биһиэхэ биһиги кырабытыгар красивый краски не было совсем. Ол били просто харандааһын уруһуйдуур этибит. Ну, хартыынаны көрдөхпүнэ үтүктээн, или ойууга бардахпына ойууга сылдьан аны тугу көрбүппүн барытын уруһуйдуубун. Бүлүү куоратыгар уус-уран оҥоһук дьаарбаҥката олохтоохтору, ыалдьыттары Олоҥхо дьиэтигэр түмтэ. Бу күн оройуон маастардарын үлэлэринэн атыы-эргиэ дьаарбаҥката быйыл бастакытын тэрилиннэ. Сэлээппэ төбө ыарытын үмүрүтэр, угунньа атаҕы сынньатар, сылааһы тутар диир норуот маастара Прасковья Ирдашева. Ол курдук Дьөһөгөй оҕотун кыла сиэлэ, бэлтүүлээбит түүтэ доруобуйаҕа туһалаах, ыраастыыр, арчылыыр аналлаах. Онон бу күн кини оҥоһуктарын олохтоохтор хамаҕатык ыллылар. Хаһан эрэ отучча сыллааҕыта авторскай курдук айбыппынан билин онно сылдьабын, аны кылтаһыалтан арахсар кыах суох. Син биир көрдүм даҕаны хайда эрэ туһаҕа туруордарбын диэн киирэр. Инньэ гынан ыллым да сууйан-тараан барытын сап оҥорон туһаҕа таһааран иһэбин. Ол быыһыгар бу маннык куулунан сиэлэ аҕаллахтарына маннык кутурук хаппайдара бааллар. Онон бурдук хэлээппэлэрин иҥин оҥорон кээһэбин. Ити көрөммүн иҥин арааһынайдык оҥоробун. Былыр сылгыһыттар оттон кууллаах сиэллэрин үрдүгэр утуйаннар туох баар ыарыыларын барытын аһардаллар этэ. Биһи буоллаана маны бырастыынан ыаруктан бараммыт утуйан турдахпытына күннээҕи чааммыт кыһалҕабыт барыта ыраастанар курдук. Ити курдук самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыахтар чугаһаабыттарынан олохтоохторго анаан атыы-эргиэн дьаарбаҥката портной Марк Михайлов көҕүлээһининэн быйыл аан бастаан тэрилиннэ. Мин маннык хобби курдук украшениелар оҥоробун. Бу маннык три в одном буолар, бу маннык төбөҕө маннык кэтиэххин сөп, обуту курдук кэтиэххин сөп, либо маннык түөскэ киэргэл курдук кэтиэххин сөп. Материалбын барытын хакастаан ылабын. Наһаа ыарахана суох үөрэтэбин, мастер-класс ыытабын. Онтон пока дьиэбэр оҥоробун. Ханнык баҕарар киһи иллэҥ кэмигэр сөбүлүүр сынньалаҥы дуоһуйууну аҕалар дьарыктаах буолар. Ол курдук бүгүн маастардары ураты киэргэллэри мастан, туостан, туойтан оҥоһуктары айан-тутан таһаарааччылар эмиэ кыттыыны ыллылар, үлэлэрин киэҥ эйгэҕэ таһаардылар. Бу мин хобби свободный кэмбэр киэһэ дьарыктанабын. Свободный бириэмэбэр бу была ключница диэн аан аан таһыгар ыйанар дьиэ кэргэн харысхаллаах, ураһалаах, икки эргэллээх. Куһаҕан киртэн дьайтан харыстыыр харысхал диэн бу холобура, бу биэс харах. Кыз дьахтар харысхала, кыптый диэн. Бу айан харысхала. Тэрийээччилэр сыалларын-соруктарын ситтилэр, олохтоохтор ыһыаҕы көрсөргө бэлэм буоллулар. Онтон бу тэрээһин дьон-сэргэ улахан сэҥээриитин ылан, ый ортото өссө тэриллэрэ былааннанна. Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Таатта ытык сиригэр Хүрбэ иккис Манчаары оонньуулара ыытыллыы ыйтан кыра бириэмэ хаалла. Түөрт сыл устата бэлэмнэнэн тэрийии үлэтэ түмүктүүр түһүмэххэ киирдэ. Медиакиин саалатыгар күрэхтэһиигэ күүс-көмө, өйөбүл буолбут тэрилтэлэргэ, компанияларга, биирдиилээн урбаанньыттарга оонньууну билиһиннэрии ыытылынна. Улахан тэрээһиҥҥэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит дьоҥҥо социальнай, экономическай, культурнай, спортивнай эйгэ сайдыытыгар өҥөлөрүн иһин махтал тылларын эттилэр, маны сэргэ баҕалаах тэрилтэлэри, урбаанньыттары спартакиаданы ыытыыга сэмэй кылааттарын киллэрэллэригэр ыҥырдылар. Бу ый 25 күнүттэн бары эбийиэктэри тутуохтара, күрэхтэһии от ыйын 72 күнүгэр Ытык Күөлгэ ыытыллыа. Республика баайын дуолун хостуур атыга таһаарар, туһаҕа таһаарар тэрилтэлэр эмиэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ол курдук Алроса компания, атын даҕаны тэрилтэлэр туора турбаттар. Онно биһиги бу бүгүҥҥү түһүлгэҕэ кинилэргэ бастан туран махтал тылларбытын тириэрдэбит. Бу Манчаары курдук төрүт көрүҥнэри сайыннарар, киэҥ эйгэҕэ тарҕатар, уонна үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр сыллаах-соруктаах тэрээһини кинилэр бэйэлэрин өттүттэн үбүнэн-харчынан өйөөннөр, бүгүн Манчаары үҥүүтэ силигин ситэн ыытыллаары турар. Киин куоракка сөтүө кэмэ саҕаланна. Дьокуускай куорат пляһа бүгүн олохтоохторго аанын тэлэччэрийдэ. Ааспыт сылга саҥардыллыбыт өрүс кытылыгар велосипед сылдьар анал суол оҥоһуллубута, пляжнай волейбол оонньуур анал былаһаакка баар буолбута. Сезон арыллыан иннинэ уу уонна кумах боруобатын ылан чинчийиини ыыппыттар барыта ирдэнэр нуормаҕа эппиэттиир. Куттал суох буолуутун хааччыйыыга биэрэк кытыытыгар вышкалар тураллар, манна быыһааччылар күн ахсын сарсыарда 9 чаастан киэһэ 9-ка диэри дьуурсубалыахтара. Общественный туалет бар буолар, үлэлиир. Ийэ уонна оҕо хоһо бар буолар төрөппүттэргэ манна өр сылдьалларыгар сатабыллаах буоллун гына. Аны туран кыракый суох, утах, онно там кыракый ас атыылыыр киоскалар бааллар. Оннон кэлэн сынньанарга комфортнай эрэллээх буоллун диэн хайыыбыт. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.